those joined in holy matrimony today. Jam or Jam, wish you both God's blessing in your finest hour and in days to come. For today, you will remember for the rest of your lives the meaning of the Samoan wedding song. Yemanuia le ngali fo. Standing by in the aisle of love, this is my finest hour, honoring thy love. Oh my, no tautanga, pesiling niya pemo nilo alafa. This is my Samoan wedding song, to play with my eternal love, sung straight from the heart. Oh my, lau tau tonga, pesiling niya permoni lo alofa. I never knew love was real till you walked into my life.
all of my fantasies came true before my eyes. And just the thought of you puts a smile upon my face. My life is now changed. Everything just falls in place. It's been a long time since I felt real happiness. So I thank you, baby, 'cause I feel truly blessed. You must be an angel sent from above. The true definition of love. How could this life be so real? I can't explain how I feel. But one thing is for sure, each day I love you more. My baby, can't you see? You complete me. Every day and night I think of you. Thank the good Lord that you, my boo, from the highest mountain to the deepest sea. This love we share is infinity. Everything you do I appreciate. You're truly my soulmate, and I love you so dearly. It's been a long time since I felt real happiness. So I thank you, baby, 'cause I feel truly blessed. You must be an angel sent from above. The true definition of love. How could this life be so real? I can't explain how I feel. But one thing is for sure, each day I love you more. My baby, can't you see? You complete me.
Wow.
I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it hide. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. Now I've found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, and baby, there's nothing I wouldn't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, Lost and lonely. Now you've given me a will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. when we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive.
Seien te faisfasi silanga pe angai mai tai fai poipo. Maona matua.
Alai lalo rabo tonga. Tulai pele. Sungai lawao. Ape foi te mai tai fai poipo mau na matua. Au soe. Wa tātou poto whatasi luma o le tua. Whai mamoli mau. E le whatasia o Junior Saulotonga Atanoa. Meressapinni pupoli. E a vea maulungali. Tātou telitonu. Whai poiponga o le mea alofa le mai le tua ina iati nae. A inga e tusa malona lava finangalo. E ia manuia lana whanau. Tātou mana tua sa wai Yesu Kiriso i le tāmawhitanga i kana i Galileia. Ma e whapeo na oli no tātou oli i le nala vaso. Whapea voi o na tātou oli nei. Wa o mai Junior Saulotonga Atanoa. Meressapinni popoli i le nei sauninga pa ia. Ver sauninga o le whai poiponga mala e manuia i tātou umba. I la ua o le aosi nei whengai luma o le atua. A toa foi mai tātou e whai mamoli mau wā. A tātou whalongolongo i wholfolanga le nei ali i male nei te mai tai. Tātou te manatua tātou lava wholfolanga o maona wha mau whailonga ina. Le nganga pa ia o le atua i aso mo vai e whapea. E no nofo tu mau le whalofani. E ia o inti talaina le whengai ngai leoti. Ala leo matuao no mea matatau. O na tātou o maile nei mawhitanga pa ia i le mawhau whau ma le whai tete. Ka moe i ola le na mawhitanga. Wa lai o no mai Junior Saulotonga Atanoa. Meressapinni pupoli i le nei le vaso. Me leo te fasilia tuai au sunga i leo au. Nau sunga Junior po wa e loto lava ia vele nei te mai tai. Whai maua wa whai poipo. E lua tino nofa whatasi e tusa ma le finangalo le tātou oli. A whai o lea ia e tali mai o loto lava iai. O loto lava iai. A pe foi o no ofisiliatu. Meressapinni. O e loto lava iai e vele nei ali. Whai mautane whai poipo. Loa tino nofa whatasi e tusa ma le finangalo le tātou oli. Whai o lea ia e tali mai o loto lava iai. Se o tātou te talo. Lo mātou o tuae, o mātou te talo nei, mo Junior, ma Meressapinni. Ro la wha moe whai maulungali. Ia e whapa ieina i la ua le nganga pa ia, ma ia o sia le nei whengai ngai le whatua tua moni. Ia e lilingi mai foi lo walofa tu noa. Pa tamau ai ngai na la mawhitanga. O no Yesu Kiriso lo mātou wali. Amen. Siliatu po ai tu inatu le nei te mai tai. Ina ia vea ma va fai poipo le nei ali. Meressapinni. Ile finangalo le tu. Dia de tua. Lau sunga na wao. Ti una salto. Asfa penge ie le fai mo ti. E ai mai se lava ma mo tua. Laso nei ta o laso fia o tua.
Ia e la ngona e fo le whanau noa ta ma. Tasi ro ua fini. Ua ato atoa le mana ngora ngoina. Tu ina atu Meressapinni. Fai maunga kafa. Ia ua le ingalo I lau suku. O tere foi whaafita au. Sunga ia oa au. E ai. E mawhaina toi motusi ai le mafuta. Nisi foi o whaafita au. Ia. Ole. Whapolonga ina leo. Whatua po. Vera whai mautohua. Mendo abuse, verbal abuse, and also physical. Ele yo olo lima da fini. Au te fa mo la sunga da wa. Ia malu Meressapinni yo. Ia malu Meressapinni yo. O le so, o le au, o ia tuai Meressapinni yo. A vea mau, a vafa. Ai ai se me, o lo lima tamata pe fo ia ku iau. Ai sa fitau. Toi mo mori le mai ya. Ya que te vai mai foi mo sa vai variato ya ma. E fo a ia tu lo lima tamata. Ai a mai lo lima ana ma. O lo lima ana vale o le lima madea ya. Ia pe sina ia po le lima madea. Ya ya o te tau pa ai. Ia na fai tuanga. A ia mau e o lua le sarfan. Mau e lua le sarfan. Ia maluia le ma. La tatou pese usalia ko tutui. I ngone tua usalia ko tutui.
Tonga mo le o sia o le whengainga. Asanga le si eski. Tau fiua fu mau muli mai la sunga i fai poi te tinonga le nei o te fola atu nei ma tau tino atu O te fola atu nei ma tau tino atu e luma o le atua soifua I luma o le atua soifua. o luma o e o poto mai nei Ma luma o e o poto mai nei. ia vea mamori mau Ia avea mamori mau. o au o Junior Saulotonga a Tanoa O au o Junior Saulotonga a Tanoa. o avea o e Meressapinni pupoli O avea o e Meressapinni pupuali. ai ma wa fai poipo
Fai ma ua va fai poi. E mata le aso nei ma so uma o lumana. Ya mata le aso nei ma so o le lumana. Solo le lei po le whainga tā. Solo le lei po le whainga tā. E le tamao ainga po le mativa. I le tamau a inga po le mativa. E le mai po le malolo. I le mai po le malolo. O te tausia pe lava le alofa ma le anga le lei. o te tausia pe lava I le alofa ma le anga le. Se yo ina talaina le nei whengai ngai leoti. Se yo o ina talaina le nei whengai ngai leoti. A pe hoi Meressapinni o te wholafola atu nei ma tau tino atu. O te wholafola atu nei ma tau tino atu. Lu mau le atua soifua. I luma o le atua soifua. Lu mau e o poto mai nei e vea ma mori mau. Luma o e o poto mai nei ma moli mau. O au o Meressapinni pupoli. O au o Meressapinni pupoli. O vea o e Junior Saulotonga anta noa. O avea oe Junior Saulotonga anta noa. Fai mautane fai poipo. E fai mautane fai poipo. A mata I le aso nei. E a mata I le aso nei. A so uma o le lumanai. Ma so umo le lumanai. Solo le lei po le whaingatā. Le solo le lei po le whaingatā. I le tamau ainga po le mativa. Le tamau ainga po le mativa. I le mai po le malolo. I le mai po le malolo. O te tausia pe lava le alofa ma le anga lei. O te tausia pe lava le alofa ma le anga lelei. Se yo e te talaina le nei whengai ngai leoti. Se yo o ina te salaina le nei whengai ngai leoti. Se o tātou te tano. Le ri e. Ia. O mātou te talo se e whapai e ina I la ua nei. O sia la whengai ngai luma o la ufio. Hio mai loa nganga pa ia e taitaina I la ua a o ngai atu pēa I le lumanai. Le ainga fau wa mata I le nei na vaso. Mātou wole matatalo e ala ia Yesu Kiriso lo mātou wali I whaola. Amen. Tuina mai a mama hamamoi. O tauli mai na le mama matanga o fie sa nia le sunga I le lia wao. Pai mawhailonga o le mawina o la mafutanga o whainatu mo lana mana mea le nei aso. O tuina atu le nei mama I ante oe. O tuina atu le nei mama I ante oe. Fai mawhailonga o le whengai ngā lofa o sia I lo tawa. Fai mawhailonga o le alofa o sia I lo tawa. Suafa o le tamā. Suafa o le tamā. Malealo. Malealo. Maleanganga pa ia. Maleanganga pa ia. Amen. Amen. Ia, whape foi on saulia le te mai tai whai poipo. Mama matanga o fie mo lana mana mea. O tuina atu le nei mama I ante oe. O tuina atu le nei mama I ate oe. Whai mawhailonga o le whengai ngā lofa o sia I lo tawa. Ua whai mawhailonga Whengai ngā lofa o sia I lo tawa. tawa. Le suafa o le tamā. Le suafa o le tamā. Malealo. Le alo. Maleanganga pa ia. Maleanganga pa ia. Amen. Amen. Tau fiu. O le nei. O no Junior Saulotonga atanoa. Ma Meressapinni pupoli. Wa la matua loto matasi e whatasia I la ua le whengai ngatu mau o le whai poiponga. Ma wo sia le whengai ngai luma o le atua ma le nei pot patonga e moli mau iai.
Wala tau tino tu fo ila lau. Wale tui natu ma le talia o mama. A toa ma le fisota inga i o la lima. O te fola tuai nei. O ila ua o le unga ali. O le tane ma le awafa i poi. E le swafa o le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. O e mo fatisia le atua. Awana i fate e seina e stangata. Ia whapulatu e le li o na whafonga i lunga ia te aurua, maanga lele iatu ia te aurua. Ia ni lingi atu e le li i lunga ia te aurua lona manuia. Whoa iatu ia te aurua le file mu. Amen. Ia. Songila ia. Ya, la lo ngabo tonga. Ole atato pese sa dia polisi banua. Ni ngole tua sa dia polisi banua.
Squaya. Sauno Yale, Sula Lao, Sili, Nansao, Manfapia, Malta, Sili. Tau ina le tusi pa ia. Tusi whiwhiria mai le whengai na whau. E tusai mai le whaasinonga le tusi whaitau waso le whakasa. Tusi a Paulo i le e ka le isi e kolose. A olona matau koe lua. Tātou whaitau whelawhalawha ai mai le whai upo e ono. Se ia whaangata mai le whai upo e sa whunu ma le lima. Kolose matau koe lua. Tātou whaitau whelawhalawha ai mai le whai upo e ono. Se ia whaangata mai le whai upo e sa whunu ma le lima. Whawhanga maia o a whianga pa ia alo tātou wari. O lei nei, whakei ono o tau taria o le ali i ke riso Iesu, ia sāwa wali ai o tau ia te ia. Ia o tau, nei whaapolonga ina o tau e se tasi le poto lea o ngā e whaase ai. E tusa ma le uputu ua tangata, e tusa ma ito le langi ma le lalolangi, ai le tusa ma ke riso. O loo wa whaatotoa ina foi o tau ia te ia. O le onuia o ali sili umalawa a toa ma whaipule. Na tanu mia o tau whaatasi mai ai le papatisonga. O lea foi ua o tau toi tutu mai ai whaatasi mai ai le whaatua tua i le mana o lea tua. O lea na whaatu mai a te ia i e uoti. Ina oso loia le tusi o la tātou ai tā lafu na nofo sala ai tātou. I tū la whono sa te e mai a te i tātou. Ua ave e seina i fo ina i le vai loto. Ma wha mau ina ai i whao i le sātou. Our Bible reading is found in Colossians 2, verse 8 to 15. See to that no one takes you captive through hollow and deceptive philosophy, which depends on human tradition and the elemental spiritual forces of this world rather than on Christ. For in Christ, all the fullness of the deity lives in bodily form, and in Christ you have been brought to fullness. He is the head over every power and authority. In him you were also circumcised with a circumcision not performed by human hands. Your whole self ruled by the flesh was put off when you were circumcised by Christ, having been buried with him in baptism, in which you were also raised with him through your faith in the working of God, who raised him from the dead. When you were dead in your sins and in the uncircumcision of your flesh, God made you alive with Christ. He forgave us all our sins, having cancelled the charge of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us. He has taken it away, nailing it to the cross. And having disarmed the powers and authority, he made a public spectacle of them, triumphing them over them by the cross. Amen.
Sofa tama maleanga pa ia. Amen. Nai mafau fau ngai. So swami mo lo luai fau fa vai. Ya fa pe fo I tanto uma o fai on poto. Atu ele to fai se la uma umbi lama. Uma ona mafa totonga o luai. Au singa matua ma le kalesia. Au fai ngā luenga I te pena o luai le asoli nei. Ai upulai ti lava. Le utu le nei aso a faola o le tua. Faola o le tua. God made you alive. O le nei fa peo no tau talia o le li o kiriso Yesu. Sa vali ai o tau yanteia. O tau hoi saoti a mioleanga ma le peritomei no o tau tino. Ua faola mai fatasi mai ia. A mangaloina mai tanto wa mioleanga o malama. Ua faola o le tua. O le oe lea. O le oe fasino e le kalesia I Kolose. Number 1, Paul's letter to the Colossians is the supremacy of Christ overall. O le matau po pitu tau le le tusia Kolose. Fasino I le kalesia Kolose. E se io va pe mai l'apostolo o oe Kolose. O mon faola I le tua e ala ia kiriso Yesu. Ala leo le fai mai o l'apostolo. O tovo I sa to woti I la mioleanga. Au to polonga I le poto le au ngā mauputu. Tangata maitu le laulangi. Of empty talk and of empty knowledge. Paul says all that comes under the supremacy of the Christ that God sent to perform salvation for humankind and of all the world. Leo fa mangaloina o tau, ma ua faolaina o tau I Kiriso. It's the essence of Paul's letter to the Colossians. Ele me matu ya o tupu le au kirisiano I Kolose. Something terrible has happened. Wo ya kiriso. Ona toe solo muni le I tu fa pau pau ma mio I tu fa mai pau. O kiriso ko ya mio I iku. Aptalwai le isi wali ia o atu. O fai tala inga se seve mai o Yesu o te mai e tua. It's just a small fasi atua. Sili atua ia la tua o ngol poto. E wali lai o fasea. Ma fuai on toi solo muri tangata. Ma fuai tu sile Paulo ile kale si Kolose. Mai Paulo o le fa lai no to ile tua. Ele fai es fasi mea. Ai. Ele se fasi ke riso na mai fa lai o to. Le ato toa o le tua ala ya Kristo. The fullness of Christ, says Paul. Menai te lei fasi upul tusi ne Kolose pe o nei in Christ, on Christ, by Christ, for Christ, with Christ, through Christ. Fasi upu ia fa pivatas. They all speak about the fullness of Christ. Ta toanga o le kiriso na mai le tua. Fai ai fa o tanga o le larolangi. E fa tanga fai le tua. Le fa o leina o e Kolose. Au leo tau la fo il kiriso ai fai le amio hitu. Ma le angsala. Al fa o leina o rua. Au sunga tiunya malau faltu. Mena o umon fai Yesu, fai le tua. O rua matatu uma. In all fullness,
He has made you and me and all of us here alive. Brought us back from death because of our sins. A ole wa'awau e ola ai le mea lea. Le mea upitu siri la nan ta ua mo urua. Tātou uma, ma le lua inga leo whawai. E a le mai la apostolo le whaupo e ono. A peo na o tau ta lia ke riso i a ola ai. Masava vali ai. Walk in that new life. And continue to walk in that new life. Yeah. O le ministry na le kalesia sa fai mo urua o langa televo. Kalesia leo su mai te mao le kalesia. Ma o mai le kalesia. This was their ministry. Sa fai e urua. Sa fai e urua. Lai matua fai fiau le kalesia. O le tau fai sa vali o urua i tutonu o le ola fa keusiano. Le ola manu malo. Lea na mafuai. Ona lua tutupu le kalesia I whakasa, whasino atu iau lua me taun whai, papatiso ina ua, whanau mai. Whae kalesia, suafal te maa, malealo, malengaha poia, amen. Awe le au ngā whai whiau, awe le au ngā sā alu le iu, wharu le au televou. All these things. Pera whai mai paulo, sā vavali ai, moru ola, sunga I whai whiau. Tono le kalesia, I te akono ma le kalesia, all that. Oi fa mele inga le kalesia fai. O ko ngai me fai. This is the purpose. Ele sabe vali ai tu pulanga le kalesia. Le so le walu le isi la sanga. Fai o lua maurungari. Ya le ho wa sui malua na sunga le wa. So tells us today to continue to walk in that Christ. That's the challenge. In Christ, by Christ, with Christ, and for Christ. Now, you will all lie in the fullness of Christ. A moe o lua tu mau e o lai le ola lea, wha ke riso, le te talo, wha I tau tu spaia, o le lofa, o le onsai, wha palpale, wha maoni, maisi me uma. Continue to live in that life. I have to warn you. Le la pata inga. Le anga iei me o tutupu. Ulunga li a wao, ma le whainga luenga whai whiau. I, o iei me o tutupu. E la foi le full in Christ mal mele fai manua. Ai o kula I ko fai si mea. Si la tu ava mai. O se o keke. Fat pe ai sa ava mai. O so la fai fiau. Ma le si kenyo la ro. Be ngale ko. Ele va fon ko. Alo nga fat ava mai. O le ko ngofo. Aja. Wo fal kuwa mane Malaysia ga mai ki la ro. What a shame. What a shame. Ba fela mata ya kiriso ai ko e o fai mi o mai po. E a mata il falsa maluma la ai o mai foka pela workile. E tele afa o punga le au marriage counselors e fai me va pe mai o ma fai ngo fie le usamo o le ansala wa aki le ansala le fai poi ponga e mai si upu ai le fi fai I lu mornge mo man le matanga sa oi pe ke lo le ko o ki ku ya lo fai ka ingo. These are the things utupu because wala fai le kiriso I mea. Always said that getting married is easy. Very easy. Getting married is easy. Staying married is not. It's a challenge. There will be many challenges. There will be. There will be many challenges. Fa maoni, male lofa, olua ilo me umana,
unga o tala ya tum whaatonu, o lo lai, whaatonu atu le kalesia. The challenge for you is to remain in Christ, for Christ, on Christ, by Christ, with Christ. Mungia lo ngani fo va va inga nge yaso. Atasi mai le tua, ma fa manuia le ne yaso. Ya ngale nei le tua, tausi o lua ilo na file mu. Ma tu ma watu ya te alo na vi inga e fa vau la. Amen. Ya, ulai mai se ya wakule. Vai ma fa vai o lua. Ai fo. Ya, tau tuna ma ulua. E ku fa le lei lunga lua sefe ma lua. Ya, a vai atu yai, fai tau. Ya la sunga la, manuia lo lunga li fo. Ya. O le pesa o sa lia pa toi, a tatou pesa.
whāwhāwhu te mālo whamuti vale. Ia whamanu ina lau whio au au nei, o whātisia le whengainga o whaipoiponga. Whapa ia la ua mau lao langa. O la ainga mala ngā luenga e vi i ai lo swafa o no i la ua. O ai mai na ia la tu mau whal fani ma le lofa i lau fio. O ai ai la ua ina ia fua le leilo lao langa. Lo la ainga ma la ngā luenga e vi i ai lo swafa o no i la ua. O ai mai na ia la tu mau whal fani ma le lofa i lau fio. O ai la ua e fua le lei o langa whale tino ma le whale anganga. E watu ia i la ua lo lofa tu noa. Whai ai ona tausia se whanau le whatua tua whakeu siano. Ma ia ola i le amio tua. Ka manu ia ina i lau fio le nei a ing fau. Ma watu mea te tau mo le ola le lei e maise lo fi le mu. Ve lau fio ma te iala. Ai maola tanga i aso whaingtaa. O ai atu na ia manuia ma fia i la ua nei aso i te le lava. Au whaatasi fo i malau fio i lo malo e whaavavau. E ala ia Jesu Keriso lo mātou wali. Amen. O le file mu fo i mai le tua, o lo silsili lava i meu mai manatu i ai. Leo i nai o tau loto atoa mo o tau mawhau. I le poto ma le alofa o le tua ma lo nalo Jesu Keriso lo tātou wali. I le male manuia o le tua le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Ia te o pe lava Jesu uma i le au noa. Amen. Ia o le alo atu i la ua, mo le saini o pepa o le nei, sani, le hai poi ponga. So mai wosi. Dependable God. It doesn't matter what comes my way, you are still good. Intentional God. Everything is working out for my good. Dependable God. It doesn't matter what goes my way, you are still good. Intentional good. Everything is working out for my good. You love me too much, too much, excess love. You love me too much, you love me too much, excess love. Thank you for loving me too much, unconditionally love. Thank you for loving me too much. Thank you for loving me too much, unconditionally. Thank you for loving me too much.
mulai le mana awa ya tu le ngai ko malau ni mai a trai no nisio ko kwa toi nga ko lewa ayo ka mamuri la pala pa malo mave la ufunga awale taulama pa kai ngi kaya ole sa ngi la sunga ko inga ma pule ma ko ka ya uri sa se kwaso nga wa pule sa ko la sunga awale ngi kaya male ngal nga fika sa fia nga yai ai fa ya no le fa ma funga anga wa nga lua ma ko kalau kau melanggar farar, lalu sungai kaya seringan melakukan kuah. Ia ko far pa ia ay ngalua. Ama ay ale, ako kapu ay nga. Ia ang mapumay le ko. Lawa ka pen ay le, kay malumo. Ko la fa ngalua pa pe fo ko mako. Kalau aku marfarar, ay mawalungal. Ay nga fa kong. Ia ay masefo le besenga ko inga mo ko far kuah. Ia ora la monga foi leo pa ia ai ngalua. Ama ai ka ko inga. Ia mapumay le ho. Ia morwa ka pe ai ngal bai malumo. Ki foi kai mor ka ko mafukanga. Mako palau foi mal farwar. Ia maulunga. Au foi ngal kofi le kwa. Ka ko mafuka ngi yaso. Ia mapumay le ho. Ia awase bai malumo le ka ko mafukanga ngi yaso. Badua ya, yang awal awal kira so, tapi kalau foi marfaruan, ya, amayar kapoy nga makumay ho. Tapi foi maku kalau aku marfaruan, ayo ikale siya nga dua, PAPATOETOE nga, ya, ako mafukal ho, ya pe amayar kapoy nga. Ayo law malawia, ya, iyele, kafingo ay nga dua, amayar kapoy nga. Ya ku sa lolo sa ole mo fuanga wa ko fainga mo ka ko mo fukanga mo ka sa kitia dia al faringa dia mo falo alu banguya le so mo fa me boy ai ra ta tu ba wa ya tu
into my life all of my fantasies came true before my eyes. And just the thought of you puts a smile upon my face. My life is now changed. Everything just falls in place. It's been a long time since I felt real happiness. So I thank you, baby, 'cause I feel truly blessed. You must be an angel sent from above. The true definition of love. How could this life be so real? I can't explain how I feel. But one thing is for sure, each day I love you more. My baby, can't you see? You complete me. Leto elau po oselau Upese fia fia manu fele onelang Do unoto wa oli oli Wa etalia la uneto maanga Measina ale malo wa etata to
Vai ele sabe o barco que ele lembra o mais vai lá o apa por ir sobre boi da pena o fraude do sa ao do sa que ele faz a o que vai para o dia a ser o nosso o dia na rua a se confiar com forma o se dá outra para provar você ia fiar o pau para faleceu no foi marcado o resto tinha aquele marcado eu café tudo aí filho marcado lá o ala lá também o se tem que eu for ali boa não sua o apuro por tomar desde algo por feitos vai fazer nem o vai fazer o oleh dalam fakir dia dosa dia dikarisi ya semua upaya berkuat yang kalau boleh so kalau suka kongsi pun baik ini polisi pilih pada Allah punya kakasi na PCC ang buyayin maru kaya maru na yun maru kaya ya kemarin ayo kemarin ayo
mo fie. Wa lele. Wa frafre. Ka se la ula. Essa foi salupe. Na lele wa tromu de so. Essa foi o capumari, o grupo. A uava fia pa ia. Para carecia pa ia para mim. Ele que eu fui para Maria, Meressapinni. Por isso minha foi verificado o olho da fotografia familiar. Ao que só lá de louco, nos reuniu na tirama, resta na eu nunca fui para fora, que olhava para ir para lá. Eu morava no Puricá, no povo. Eu trago na casa minha mãe, no Papa. Eu faço roubo. Ia para o Ruma, não queria. Suma, eu fui lá na oficina da rua. Quem não é mais, meu pai. Ia vai, mal para o povo. Mas se a união do povo, não papel, não coçar, não faz nada. Eu não vou para o grau. Ele é ao Catarina, ao Companhia, ao Samoan. Uma vez é mais rápido o Tocanano. Agora, o Tocanima lá, mas é o mapa. Pouco foi de Tocani. A cera lá que lá. Aí que eu ia ao Samoan. O Tocana lá, mas mato leva a filha, uma água da Moca. Depois ia para o número dela. Vai lá para o Caçaua. Bahia, para o Aura, para o Caxilho, para o Wilo, aí Malô. Era Suma, Joguina, Fatão. Suma, Joguina, Canaduena, Mantulena. Mocofurcua. Suma, Azenaina, Mocofurcua. E aquele ali, suma de pure, mas o pure, por isso, com a lunga, na rua. Depois ela vai ainda para o cama. Cama foi morar com ainda. Aí não só vai acumular pure, foi com a alma na cama. Aí cai, mas lá foi. O pai ia massagem. Deu carro mais, fua maneira ainda. Sua rapenanga, a mesa para o marco, carecia para todos. O papel, para a averia no leu, foi no fogo, é um memório aí na rua. A filha saindo, mas aí se sairá, suar o pouquinho. Fio com teu, nem com fio papá. Fio com o ano foi lá. Ela cai com a chão. Mas a fora na cama. Aquele que foi a fio, ele voa uma colima. Ela goa, uma alma, uma goa. Uma pura na Himalaya. Mas ela tinha, ela olhou. A cuipuia, com lágrima na mão, mas no mar, e a coisa, ela por a frente. E ele foi na fio, Marecó, Maraína, São Marecó. Eu soli, Macó, e fui a mão, Maluaço, Fumua. Aquele ele foi na fio, Câmara, Rosina. Rua, soli. E fala a ele, São Maraína, Maraína, São Marecó. Ela cai, foi como, mas vai ter lepa. Mas mamaram, né, eu fui chamando. Aquele ali foi sua capô muito fora. O coco, o capô, leva o Marecó. E fui ao pau, mas para fácil, o pai aí na rua. Deus está sendo esse lugar de para
mengaku dia. Ia oleh hasil buku. Dua kali sampai ke kayau. Ada lalu sungai cacai, lalu sungai tania. Kemudian aku dengar bahkan di upu sakung kau lain yang mengaku awak kau lagi yang kedua masuk ofon dan kemudian dua mereka berdek. Tapi sama aku kalah. Akan beriak yang kedua. Alumai yang mereka kalau semewa, awak yang kedua. E caminho foi caminhar, então na acha que fia de avião, Maria, aún, mas se de avião, Maria, como uma coisa, e a dinâmica como é caro, e depois suma ali, e vê a lavar, mas com papel, na Romaia, para acompanhar, não vai tomar não for, o outro vai não, Kain falo, Wei mana lain, dia dia wai ni rumah. Kalau bisa, dia buat sudah bisa. Kain keu. Wei mana usul kesua. Usul. Kau mana kaya kuai? Kalau nak. Tahu malam ni. Kain keu, kain falo. Tahu
Cái này kêu. Ya, cái Indonesia kemarin. Tahu pala đây. Tapi aku loh bapak.
Kailangan na ngay. Ready for the shoot? Shoot. Ikaw, dahil pasok. Kaya po. Tao pala na ngay. Vamos para lá. Vamos.
Suma, Pure Alma, Suma Matus, Mua Malua, Maya, Marita e Suma.
Hey,
Can you
suma foto pembeni, ora kwenda kusi, ora kulema, mani kana bwana, amaya, baada ya kufanya kumali, na wewe pelo, wewe mwanamsha, wewe msukasua, wewe susu, kama leo kwa
salinga pa lomo. Kai le keo, kai le pasano. Amaya, ko para ko.
sua, ila ka fena ka o fena kusi le kalesia almaya. No ko falo ko. Wasalila o salalu, ni malunga lo falo. Wale sa papa. Aleoi sa papa. Leo de malo, la pula leo pamalo. Porque sa ya te sa. Yo le kalesia almaya. No ko falo ko.
sarai. Kari mo na sam. Almay, ko para ko.
o dijuang itu sai sila apa lewat para malu lesung apa ya lepas yang dia ofin kelipun ya yang sisi lema lama ya sebab ini oleh awak serupa kuat tahu mai belum lakukan lagu kanisia lepas pergi ke pom dah mai atau lama di atas semua langsung mai fakultas Waktu final kursi lekan di sini pergi obat ni, obat yang sulit. Aku waktu yang kumpuh pulih, aku pulih, aku kumpuh, mengaku. Aku kumpuh pulih besok, aku pun baik. Jadi polisi malu, ya, ini siapa yang doa pulih? Awak kalau kuspay. Oh, kumpul banyak. Ayah orang faham orang malu, faham orang malu. Ayah kakuai ni, yang kita orang pernah belajar sama. Lalu semua reform apa tentang bela, okey. Jadi faham dia semua itu faktor orang pernah. Ayah orang semua. Kamu yang tentang lagu itu, oh semua orang ini orang bertani, saya di sini mahu cakap apa?
e whakirohu I pa ia o whaori. E amo o mawe ko. E whake whuto o kura whanewhanu o o kura I kai. O I whakirohu fo I pa ia o sa whai. Tā lāna koa mo e huru ko niwa. E amo o mawe ko. Ui nami o mawe o uru o kukufu re mai o nai. O ko o kufaku. O le sire pui mo kua sa kai. A pa ia fo I aro sino o sori. E kau ave o mawe. E whai kono o rare. Ta e no malai na sa sa na le amo fu pingo le ke papa. Pa ile sa. Te afu na ko pa ile sa no su u ia la fali. Kau va ka no. Leso. Leo su u ia la fali ko mo ko no ko. Isa. O le kala le le. Leo fa I fu ko ki amo ka le mo ko. O fae le ko ana la ka o ia o paia la sabo ia mo ka mai kai no o se le pa ia ai sa sabo le o mai o la fora la o e o por po ia no ma o a ko no sa si si o ele é fa si no e nada sa e fa o cara so o querer ko so ko ia ko la ma ora o se fa kai pa sa o la fa la so e ko I fa ko I no mara ko so ia lo fa la na ko fa fa mai ai a ko ni si ma do le su ko o ma o ni o ma ko ta o maka maka te nei se vai e sasi te visi. Opa, nai se usino le o maka. E ai se fai le o ma fuoso. Ma fuoso ko se usino le o maka. La o kuia ma le o ma kulu o kania ni tu mo o ta le ma le o kuia ku ma le o kania ka le e pawale. Wow, apa ia mo kamu ia kau? Ai, lama fa ko pa le. Ala o la do e ba. Ia o mori fa ele ko fa mo. Deu se sa le so. Tau ko deu mo lo ko pa. O pe ma sa le ia ki. O le su la ko. Agua, te mo. O le ko piso lo su ko pa ko sa. O mo su le e toca lá na logo eu o bom sabe olhar mal o fale lei que ó ele é com dia de se salva de olhar com ele é com que vai fazer é para morrer é não com uma aula do tempo não com uma folhinha não com alfa e olhar não Paru kayo paru fano sufu awe kufanya itu langsung awasa dan siaga sepa mau berkali siapa semua hukum mereka awal malu itu boleh sih sekarang itu bawa formal ele na boa no modelo como tá assim agora o bom em lá como é isso ele na boa aí é na nada do lado modelo que tem como vai ele não deu é mais puxa como é o fato cai o faz uma agora que o isso foca e sabe vai para aqui o lado o fato cai o abatimento para o carecia em cama vai para o lado lá o que foi se põe lá no meio aí para o mais o para você para o lado
Pai tu le oa o to. Era o tanga o ne le ko o le ko ma. E diki sa pa kala. Ai le diki si pa la ko. Ei na. O na ko. Ia le ko ko. O le ko o se ko. O ka u ia te o le kisi. O ka lu fe me. O ka u me te ko le ka lu te me. O ka u ka sa. Le o ko o ko le. Ka ha ko le so. E ma ko ka ha le o ka. Ya ka te la lu. Ma lo ka. O ko inga o su o mi ke o ma lo ko ma. E ka ka le ko sa ku ya. O mo mai ma pa e ko ya lu pa ya lu pa me ko la suma ai ko ma dia na lu pa ai mo ko wa ko e se pa ko wa mo ta a la si le ko wa kia le mo ma ko sa pa e lu ma wa ko pa e lu ti mai wa la ko pa la au pepo para o kako kakas ko o so e o lu la ko kanga ka ma o pa dai ko iwa yo se ko ma o pa ma ko ma o pa ba de e era o nga do na ko era o so o ko ma o pa dai a mo sa mo ma ko ko si tu re da o ko ba so Pai ko kia na ona ma ku fa ya ona a wa o ku ku ma ku fa i re ko ki re ala sa ko wi au ko a ma se ngore ku sa mo au le e ka ku ki re fa ki ni so ka ro ni ka ni sia ya la so ko i lu ko fo ya ya fo au ma ka ku fi ro ni so i lu ka ko fi ro i ko se ka ni mo a di ino fa si di ma ko kala le no fa na ke ai o ye ya ko ya ai ko fa ko ai di ti ya no ma mo mo le ko yo ko ya so ko bi ko i do ko a lo fa la ya ye ya sa o le o pa sa ke yo le ai eso le que ma fume ole no fa para ale kalisi ole kalisi ale e kume ale ku ka ko no kume le wo ai pa e dele ko fama no mai pa como se fala no mai fa mai ainda ole pa no ma ko
Tidak memang waktu saya ini tinggal sangat malu. Oh, ya pergok ya, ada apa? Sedang tidak. Terus Pelangan malu. Oi, ayah lupa ngapa sukoma. Ya, dewa ini aku saya jadi dewa kia. Ya, aku sopi sukoi dua. Gracias.
Moni mawina airenea Sofia fia Fa'atasia ilamua Le fai poi poi e mahile atua Ua o falo a o chale Fa'ini Ele iuni ai ova aya siali Ua sale solo mana o sili O uloi machai ua maningi O lova amoe moe Yesue wana oe O genero fo facciari Se tocchi na mai le langi O la ucciaccialo Ia fama nuia Le nei aina Ia maua le fi Ya fia Ia fuole niu ma wan se fara Au amo oe ya so osaru Sale umi ona facciari Ae ova aya le chamai chai Ona la e wasina sina Ola na me ua ila Che fumala fela nula nuai Le la luna segna ile aci Se ma imau pe ana oicha Yesua esila fiaina O lo fa amono Yesue ona oe O cielo fo facciali Se tocchi na male lani O la ucciaccialo Ia fama nuia Le nei alina Ia mawale fi Ya fia Ia vuole niu Ma wan se fana Au amo oe Ya so osaru Tula imai le fa'afengai